Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang kelas 12. Nah, di semester genap ini materinya tidak banyak karena kalian harus fokus juga ke ujian praktek nanti bahasa Sunda. Diambilnya dari mana, Bu? Diambilnya dari semester ganjil dan semester genap. Nah, ayeuna mah ngabahas tentang materi artikel. Niwanoh artikel, mengenal tentang artikel ya. Jadi artikel mangrupa karya tulis anu disusun pikeun ngebrehkeun pamandegan nu nulis kana hiji fakta atawa data atawa pamadegan batur dumasar kana runtuyan logika nu tangtu. Jadi artikel merupakan karya tulis yang disusun untuk menjelaskan pendapat yang menulis kepada satu fakta atau data atau pendapat orang lain berdasarkan pada urutan logika yang benar. Jadi artikel juga punya tujuan. Kalawan tujuanna pikeun, jadi tujuannya itu untuk informatif, persuasif, rekreatif. Bagaimana tujuannya yang informatif? Yang informatif di sini adalah minangka tulisan mandiri anu sifatna aktual, bisa kontroversial juga. Tujuannya memberitahu. Jadi tulisan mandiri yang sifatnya aktual dan kontroversial untuk memberitahu orang banyak. Jadi bisa disebut dengan informatif. Nah, yang persuasif bagaimana? Jadi persuasif eta mangaruhan jeung ngayakeun. Jadi mempengaruhi dan mengada-ngada kalau persuasif itu. Nah, yang ketiga rekreatif, nyenangkan hati nu macana. Jadi rekreatif itu adalah menyenangkan hati yang membaca. Aya ciri artikel nu kahiji ditulis kalian asmana. Jadi ditulis dengan nama atau judulnya gitu ya. Nu kadua ngandung gagasan aktual bisa wae kontroversial. Jadi mengandung gagasan yang baru atau juga bisa mengada-ngada agar menjadi kontroversial. Nu katilu gagasan atawa ide nu ditepikeun kudu aya patalina jeung nu macana. Jadi gagasan atau ide yang ditulis itu harus ada menghubungkan dengan yang membaca. Jadi si pembaca itu bisa merasakan atau memahami isi dari artikel tersebut. Nu kaopat ditulis secara referensial kalawan visi intelektual. Jadi ditulis secara dari sumber yang asli gitu, agar tujuannya itu bisa tercapai secara mumpuni, secara intelektual. Nu kalima dipidangkeun dina basa anu hirup hegar populer tur komunikatif. Jadi didangkan gitu ya dengan bahasa yang hidup, yang bagus, yang kata-kata yang populer, juga yang komunikatif agar artikel tersebut banyak diminati. Terus nu genep singkat tur tuntas. Jadi artikel tersebut harus setidaknya itu singkat dan juga jelas. Nu ketujuh orisinil atau asli. Nu ketujuh ini sarua jeung nu kaopat gitu ya. Agar jadi harus secara referensi gitu supaya orisinil keasliannya terjaga agar visinya tersebut tercapai. Nu ke-8 teksna mibanda adegan nu tantu. Jadi teksnya itu sesuai dengan yang benar, seperti ada judulnya, ada bubukannya, ada panandesna, aya pamungkasna ya. Jadi ada judul, pembuka, penjelas, dan juga penutup. Aya wanda artikel atau jenis-jenis dari artikel. Nu kahiji prediktif, isi pedarana ngeunaan perkara anu can kajadian dumasar sawangan pangarangna. Jadi si prediktif ini adalah isi pedarannya itu mengenai perkara yang belum terjadi berdasarkan analisis dari si pengarang juga. Nu kadua eksploratif, isi pedarana lebet ku fakta-fakta anu luyu jeung sawangan pengarangnya. Jadi eksploratif ini adalah isi pedarannya termasuk kepada fakta-fakta yang sedang terjadi dan analisis dari si pengarang juga. Nu katilu deskriptif,
Si pedarannya ngagambarkan hiji perkara atau mangrupa pasualan dina kahirupan. Jadi isi pedarannya menggambarkan suatu perkara atau berupa persoalan pada kehidupan. Nu kaopat ada eksplanatif. Si pedarannya ngajentrekeun atau ngeceskeun kana hiji perkara ka pamaca dumasar pamadegan pangarangna. Jadi eksplanatif ini adalah isi pedarannya menjelaskan atau menegaskan kepada suatu perkara ke si pembaca berdasarkan pendapat dari si pengarang. Lanjut ya. Aya langkah nulis artikel. Nu kahiji milih tema. Pilih tema anu luyu jeung minat kamampuh. Jadi pilih temanya yang bagus buat menarik minat. Tuh. Pilih tema nu aktual, hanet keneh tur rea dicaritakan balarea. Pilih tema yang baru gitu, yang sedang hangat-hangatnya untuk dibicarakan oleh banyak orang. Nah, nu kadua, milih judul. Judul ngawakilan tema nuker dipedar atawa pamadegan nuker diajukan. Judul mewakilkan tema yang sedang diedarkan atau pendapat yang sedang diajukan. Terus singkat nih, singkatnya tuh 3-5 kalimat. Terus juga jelas gitu ya, bisa dimengerti. Miharti itu bisa dimengerti. Menggunakan istilah atau pakeman bahasa yang populer. Nu katilu nyusun aliena awal. Jadi aliena awal ieu ngandung pokok pikiran utama atawa tesis nurek dikukuhan. Sifatna nah ngajukeun opini atawa mere tanggapan karena opini batur. Alinea awal ini mengandung pokok pikiran utama yang akan tetapkan gitu ya. Sifatnya itu mengajukan opini atau memberi tanggapan kepada opini orang lain. Nu kaopat nyusun aliena panandes gitu. Jadi ngahubungkan hiji aliena jeung aliena seterusnya. Jadi hubungannya antara aliena seterusnya itu adalah ku sifatna, kronologis, spasiologis, dan kausalitas ya. Kronologis itu waktu, spasiologis itu ruang, kausalitas itu sebab dan akibat dari artikel yang akan dibahas. Selanjutnya yaitu nomor 5, ngolah gaya nulis. Mekarkeun gaya nu luyu jeung watek nu nulis atawa nu dipedar. Jadi mengembangkan gaya yang sesuai dengan watak yang si penulis atau yang memedarkan. Karena tiap gaya boga pengaruh anu beda kanu wacana. Jadi mengolah gaya nulis itu tiap gayanya punya pengaruh yang berbeda untuk si pembaca. Nu kagenep nyata nyungsi data atau rujukan, mencari data atau referensi. Nu penting keur nuduhkeun yen sakabeh pamadegan geus dumasar kana tinimbangan. Jadi yang penting untuk mendapatkan semuanya pendapatan tersebut atas dasar dari pertimbangan si yang mempunyai artikel tersebut. Catatan data atau rujukan dina format anu sederhana lantaran panjang artikel kawatesanan. Jadi catatan data atau referensi pada format yang sederhana karena panjang artikel tersebut yaitu terbatas. Sekarang langkah yang ketujuh, nyindekan pamadegan dina alinea pamungkas. Jadi kesimpulan pendapat pada alinea terakhir itu konfirmasikan alinea pamungkasna karena alinea awal. Jadi mengkonfirmasi alinea terakhir pada alinea di awal. Gunakan kalimah nu ngahudang ka panasaran lain maksakeun kahayang. Jadi menggunakan kalimat yang membangun rasa penasaran nih, bukan memaksakan untuk keinginan saja gitu ya di akhir alinea atau kesimpulan. Sekarang langkah yang ke-8,
nyarungsum atau mengedit tulisan. Rangsekeun draft awal tulisan kumaha wae wanguna ulah diantepkeun. Jadi menyelesaikan dulu draft awal di tulisan, bagaimana bagaimana ininya paragrafnya, jangan dibiarkan saja. Jadi ilikan deui draft awal tur titenan eusina, struktur argumentasi atau gaya nulisnya. Jadi lihat lagi draft awal untuk apalagi isinya ya, struktur argumentasi atau gaya penulisannya. Ayeuna aya panjember basa atau penambahan basa, ngaguar wangun alinea atau paragraf. Jadi artikel teh ditulis dina wangun runtuyan paragraf. Paragraf teh sok disebut alinea. Dina unggal paragraf biasana aya pikiran utama jeung panandes. Jadi artikel ini ditulis pada bangun urutan paragraf. Paragraf itu suka disebut alinea. Pada setiap paragraf biasanya ada pikiran utama dan penjelas. Nah, pikiran utama aya dina kalimah utama, ari pikiran panandes aya dina kalimah-kalimah panandes dina kalimah utama. Jadi pikiran utama ada pada kalimat utama, kalau pikiran penjelas ada pada kalimat-kalimat penjelas dari kalimat utama. Nah, yang disebut pikiran utama yaitu pikiran yang menjiwai setiap paragraf. Jadi berkenaan apa itu paragraf dan apa maksudnya, seperti itu ya Nak. Lanjut, rupa alinea pikiran utama. Yang pertama, nyaeta alinea anu kalimah jeung pikiran utamana aya di awal paragraf. Contohna yaitu alinea yang kalimat dan pikiran utamanya ada di awal paragraf. Contohnya, saban tahun masyarakat Jawa Barat butuh daging sapi nu kawilang loba, jumlahna teu kurang ti 3.000 sapi pencitan. Seperti itu kalimat pikiran utamanya. Jadi beberapa tahun masyarakat Jawa Barat butuh daging sapi yang terbilang banyak, jumlahnya tidak kurang dari 3.000 sapi potong. Itu contoh dari alinea deduktif. Nah, sekarang contoh dari alinea induktif tuh. Nyaeta alinea anu kalimah jeung pikiran utamana aya di tungtung alinea atau paragraf. Contohna, jadi alinea induktif itu merupakan alinea yang kalimat dan pikiran utamanya ada di akhir alinea atau paragraf. Contohnya nih, dina hasanah kasundaan oge geuningan monyet minangka hiji sato nu rea dicaritakeun. Sakadang monyet sok digambarkan pinter, rea akal tapi sekaligus licik. Jadi pada hasanah kesundaan juga ternyata monyet merupakan salah satu hewan yang banyak dibicarakan. Jadi monyet tersebut suka digambarkan sebagai hewan yang pintar, banyak akal tetapi sekaligus licik. Nah, itu merupakan contoh dari alinea induktif. Sekarang ke alinea campuran. Nyaeta alinea anu kalimah jeung pikiran utamana aya di awal jeung tungtung alinea atawa paragraf. Contohnya, jadi alinea campuran itu merupakan alinea yang kalimat dan pikiran utamanya ada di awal dan di akhir. Tuh, alinea atau paragraf. Contohnya, gengsi irama dangdut beuki ningkat, mun baheula mah dianggap kampungan. Pakakasna asal aya jeung manggungna oge di kampung-kampung. Ayeuna mah geus robah. Jadi gengsi irama dangdut sekarang semakin meningkat. Kalau zaman dulu mah dianggap kampungan. Jadi pekakasnya asal ada dan panggungnya juga di kampung-kampung sekarang mah sudah berubah. Nah, itu campuran ya. Kalau ke alineanya dari kalimat awal dan akhir jadikan satu. Lanjut. Ngebrehkeun eusi alinea, menjelaskan isi dari alinea. Yang pertama ada alinea argumentasi.
Nyaeta alinea anu eusina ngajentrekeun jeung nerangkeun bener henteuna hiji perkara dumasar kana alasan anu kuat dumasar fakta. Jadi alinea argumentasi ini merupakan alinea yang isinya menjelaskan dan menerangkan benar atau tidaknya suatu perkara berdasarkan pada alasan yang kuat dari fakta-fakta. Terus ada alinea deskripsi, nyaeta alinea nu eusina ngadadarkeun atawa ngebrekeun kagiatan indra minangka hasil pengalaman kalayan telik. Jadi alinea deskripsi ini merupakan alinea yang isinya menjelaskan atau menelisik kegiatan berbagai hasil pengalaman banyak orang ya. Terus ada lagi alinea eksposisi, nyaeta alinea anu eusina ngajentrekeun tur medar hiji objek prosesna tujuanana pikeun nu maca. Jadi alinea eksposisi ini merupakan alinea yang isinya menjelaskan sebagai yang mengedarkan suatu objek, terus prosesnya, tujuannya untuk si pembaca. Lanjut lagi ada alinea narasi, nyaeta alinea anu eusina ngebrehkeun lumangsungna peristiwa atawa kajadian boh nu sifatna nyata atawa rekaan. Jadi alinea narasi ini merupakan alinea yang isinya menjelaskan berlangsungnya peristiwa atau kejadian yang sifatnya nyata atau rekaan gitu. Jadi isi dari alinea ini suka disingkat aden atau edan. A nya argumentasi, D nya deskripsi, E nya eksposisi, N nya narasi. Seperti itu ya. Nah, sudah segitu saja materinya. Jangan lupa kalian rangkum ya untuk sebagai catatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.